Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Októbor 2024, roibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, foila hóbor óiye dé, goto foóru 11 taríkor dino Mongdu townor fuddá hottú asé dé Haindafarar 5 lombor militari kaunsilor themmar atrafor mazé militariye dhoóñr dhoóñr helikoptar zet loiyaré hátiyar ókkol maijjé dé yíano report faa giyé. Yárbaade fura raitó larái solat accíl. Raitor 3 bazé dé tunor mazé Haindafarar dháke asé dé Zulafarat ar Italiya uzor mazé tokriban 500 foijjonto dhoóñr bum maijjé. Ar ziín bum ókkol maijjé iín ehón Mog bagi táke dé hókumotor kút háñsari ókkolor mazé ar hókumotor idara dhoóñr dhoóñr endilla gór ókkol asé dé zaga híinot maijjé dé yíano reportottú zana giyé. Yárbaade ehón foijjonto hondhayottú hondilla luksan óiye yían fakka gorí report nofar. Yárbaade goto hailla 11 bazé dé tunor mazé zalem terrorist Mog bagiye Haindafarar themmar atrafor mazé cóñço moço hátiyar loi hámla goríbar kucíc goijjé dé yíano zana giyé. Yárbaade héndilla lagatar Mongdu townot ar townor atrafor mazé e zalem terrorist Mog bagi ar dé militarir dormiyanor mazé mukabela ókkol óat asé. Héçe bútore militari kaunsil hókumote ottú zet pilin loiyaré ziín Mog bagi ókkol táikke dé héndilla gór ókkolot zaga ókkolor mazé target gorí mare dé. Héçe bútore goto 7 taríkor mazé yó Mongdur uttor dhákottú asé dé Darguafarar 6 lomboror Nemrer, ziyánor mazé Mog bagi tákito híyanor mazé maijjé dé woktor mazé beca beci Mog bagi ókkol hálak óiye ar tokriban Mog bagi er zimmadar moijjé dé híin baade yó dui dorzonor uore beca beci bári zohóm óiye dé yíano elakar farar maincór report mutabek zana giyé. Héndilla aró 4 mail 3 mailor mazé yó Mog bagir adda ókkol asé dé híinor mazé yó lagatar zet pilin loiyaré dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol bum ókkol maredde yíanor zoriya Mog bagi zaga zaga hálak ór ar Mog bagi ehón beca beci perecan. Mog bagir hálot eddúr foijjonto dahá zadde pablike dekédde. Mog bagir hálot sairó dhákottú komzur ói giyé goi, aza gorédde hálot saiyaré maincé maf di faredde yíano report faa giyé. Yárbaade tokriban Mongdu townor ar townor atrafor Ruáingga ókkol ziínoré Mog bagiye Mongdur uttor saide nizaiyaré bondi gorí raikké, hítararé insáni dhál hísafe laráit estemal goríbolla raikké dé zendilla hámica gorí aiyér. Ehón Mongdu Bustengor mazé ziín Ruáingga ókkoloré Mog bagiye bondi gorí raikké, hítararé laráir dhál hísafe estemal gorér. Yárbaade reportottú aró zana giyé dé, ehón militari kaunsil hókumotor torfottú hás gorí ze Ruáingga ókkol ziín Sórfoddibil ar Zammoinna oinno oinno kemp elaka ókkolor mazé raikké híinoré hefazoti zagar mazé Ruáingga ókkoloré zaibo goilla. Kiyólla ehón lagatar militari kaunsile ottú háwayi hámla ókkol Mog bagir adda adda goríbo dé yíanor fáisala goijjé en hoiyó elakar maincóre diyé dé reportottú zana giyé. Yárbaade ar dhákottú zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkoloré lorasora goittó noder, uttor dháke Feramfuro Mangalar elakató zaito noder, héndilla fosín dháke yó ar townor hé dháke yó sirif Ruáingga ókkoloré bondi gorí raikké dé hítararé laráir dhál hísafe Mog bagiye zobordosti hátiyaror bol loi estemal gorédde yíano report mutabek zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, ehón zalem terrorist Mog bagiye Bustengor elakat tin hissar mazé Ruáingga ókkoloré raikké bondi gorí, héçe bútore Bustengor townor mazor hissar mazé ar doinor hissat ar uttoror hissar mazé. Ehón ziín uttoror hissa Thombazar elakar mazé Monguidhongor mazé Ruáingga ókkoloré tokriban 600 farattú lariyaré oinno mikká nizaiyaré tarár mataháte kontrol gorí raikké. Ehón híinoré goto 9 taríkor din zalem terrorist Mog bagiye ordar diyé dé fara eri di zaibo goilla. Yárbaade manúic híin beca beci gorib guruba, norom hálotor manúic ziín mura fera baiyaré há dé héndilla manúic. Yárbaade goto 9 tarík baade goto foóru 11 taríkor din arekbar e zalem terrorist Mog bagiye manúic híin Doomikka Monguidhongor elakar doriyar hañsar mazé manúic híin zoma óiyaré táikke. Ehón zaga ziyánot asé, híyanor mazé kessú Ruáingga manúic ókkolé hítarar hál haliyot dekí baade ítararé rakíbolla intizam goijjé. Ehón foijjonto temporary toitta hísafe híyanor mazé asé, hás gorí Bustengor elakat. kessú Ruáingga ókkol basi asé dé hítararé e zalem terrorist Mog bagiye hoto dhilla zulumor kotole amor cíkar banaiyé. Eddá hottú jouwan fuain ókkol dóri nizai mari féler, ar eddá hottú farattú tulíyaré oinno mikká nizaiyaré ítararé zoma goríyaré uáicca tirícca mari féler, ar eddá hottú honíkka honíkkor hóbor battíri loi nofaré fán, mobáilottí tamám tarár kimoti cis beggúlun hári lofélaiyé. Yárbaade ekzone arekzonor hóbor dibollá bóliyaré zorurot óiye dé óile homos kom eddúr fare dé, ziín mobáilor dhak loiyé kessú Ruáinggar dalal tabbe ókkolé. Endilla kiyamotor nomuna wokto solodde woktór mazé yó e zalem Mog bagir tabbe dalal ókkolé mootor córbot foijjonto faito noder ar kofón foijjonto hári loféler, endilla hálotor mazé raikké. Hás gorí héndilla siríf Bústongor mazé noó, Mongdúr mazé yó ziín Mog bagir tabbe dalal gorédde asé. Ehón Mongdú Bústongot asé dé Ruáingga ókkolóttu Mog bagir dhorottú aró Mog bagir tabbe dalali gorédde hítarar dhor bicí óigiyoi, hítara aró becá-becí zulum ókkol gorér. Héndilla ze zaga ókkolor mazé Mog bagi nozá, zaga hínor mazé e zalem Mog bagir tabbe ókkol Ruáingga ókkol asé dé hítara za, hítara zai dhoilla bodhoilla zulumor cíkar ókkol banadde yíano elekar report mutabek zana giyé. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, tuáñr bódda ducmon honnúa, yián zodi tuñí buzíbollá soódde óile, tuáñr dhoóñr ducmon uba, zibá tuáñr age fúañijja accíl, motolob, tuáñr apna bicí hás accíl, híba zodi tuáñlloi ducmoni gorédde óile, híyattu aró tuáñlla dhoóñr musibot ar honó ói nofaré. Zendilla ehón Ruáinggar somaijor bútore óiye, hás gorí nizor koum nizor ducmon boni giyé goi, zendilla foóila tuáñr hás fúañijja íbaye tuáñlla ekka ekka háñsorot goijjé, yárbaade háñsorot munafeki loi bodoli giyé goi, ekka ekka munafeki goijjé, yárbaade e munafeki bodoliyaré ducmon janor boni giyé goi, zendilla ehón Ruáinggar somaijor bútore honó wojá sára fitnar zoriya ekzon arekzonor jani ducmon boni giyé goi. Yárbaade e hátkana din ador muhábbot basi asé, siríf eddúr asé dé, honó uggúa manúic musibotot foijjé rastattú háñçi aibar cómot de dhahañte dóri mobáilla hári lofélaiyé, duñri aiyaré ar hodún fúañijja fúañijjottú modot magedde, mor mobáilla hári lofélaiyé yiántu, héng hoiyé mottor, hodé thík asé, mobáil tó lofélaiyé fúrai giyé goi, ziyán cañs doóni asé, cañs zar, yían moré dis, héng hoiyaré fúañijjaye cañs doónigán mager. Ehón Ruáingga koumor somaijor hálot héndilla óigiyoi goi, honíkke honíkkoré mari féloddé óile, honíkke honíkkoré zulúm goródde óile, honíkke honíkkottú modot magoddé óile, siríf eddúr basi asé dé ador muhábbot somaijor bútore. Hétolla Allah tabarak wa taalaye insán maincór amol mutabek ham goré dé. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, Allaye yó plan goré, endilla maincé yó boro boro zalem ókkole yó plan goré. Mogor maincór zalem ókkolor plan hoyek din baade hótom ói zagói. Allar planor amol cúru óiye dé óile insánor planor honó oju foijjonto no táke. Zendilla onora añára hás gorí Ruáingar tamam bái boináin beggúlune dekór, goto 4 din age Amerikar diyan boro boro sitir mazé boro tufán óiye, tufán ibá duniyar hedlain hóbor hísafe ar boro boro Islami kaid ókkolor nozoriya tojoziya hísafe Amerikar diyan boro boro estet, ekkán Florida ar ekkán Lorina. E diniyan estetor mazé ze tobah borbad óiye, maincór jan óiti, maincór mal óiti, gór óiti, endilla rastagát óiti, guñça Amerikar hottór ekonomikor mazé nuksan óiye dé híyanor 175 arob dolaror nuksan óiye male, ar jane yó beca beci nuksan óiye. Yar baade takriban 72 lak maincóttu zaga gór eleka háli gora foijjé. Boro boro saintis siyasotdan ókkolor asól hotá óilde, e estet diniyane Israilore endilla kúli modot goittó dé, ar estet e diniyanor mazé Amerikar boro boro biznesmen ókkol ar endilla siyasotdan ókkol tákito, ziíne Folostinolla bóliyaré hámica ducmoni goittí goittí Israilor himayotor mazé Amerikaye hondilla modot goríbo dé híyanor endilla hodún hotá estemal goijjé, ziín Allar kudurotir mazé bordac no. Híyanolla Allaye tuánor namor mazé, fanir namor mazé, boiyaror namor mazé Allaró fouj 1500 bosór baade duniyar mazé arekbar defeçáiye en hoi boro boro saintis, siyasotdan, eskolar ókkole nozoriya loiyaré toskara ókkol gorér. Buzíye Rohingya bái boináin beggúnore assalamu alaikum.